kanti ukhalela ntoni mngani wami ngoba ngumenzi wobi kanti ukhalela ntoni mngani wami ngoba ngumenzi wobi kanti ukhalela ntoni mngani wami ngoba ngumenzi wobi ndiyakhala uyakhala akaphela ukubethe okwa izolo ubethe wacimba nisebenzisa umuthi oliphulela amasaka kanti mina ndije egameni loyisene egameni lonyana egameni lomoya elomoya ingcwele ndibethe umuntu ubheke phambili awandi bethe izolo yo obe manje athi la maxeko xa ethetha kutheni lokusoko utheni nxa emntwaneni theni sondithi mina hayi ingxaki into enibethayo nina aniyazi ya lo mfana nje wanimbona nje akanamona futhi engenamona nje unengqondo andamona izinto azicengayo zonke izinto ezokhayo kangaba ingcebiso ndizibona pha kuye ubungabaqali imlomo jonga ke into yakuthi ungayiphathi ngoba lapha endlini sesingayithethi loo nto apha endlini imali zami ziyaphuma hayi ziyaphuma imali zami kangaba le nto bengeke ndayincokola last time sithi kuwe sawudlala ilanto ukuzokwenza umbutho wamazingcwabane hayi but iyaphumelela maye iyaphumelela straight ngoku iyaphumelela futhi ke hayi sawahamba ndodwa apha kodwa ke nto yakudala unothi ulambe ndithi ndingamnahlanga into ndisokola noko into ndikuthanda betha kaloku into ndithanda ngayinye into yoba wena imbeko unayo imbeko unayo nto yakuthi imbeko unayo ngoba kube kutheni phantsi nkonko ndiyazinika nkonko hayi awukabethi okay make ndisose umntu betha ke nto yakuthi hayi wena ngathi ingqondo yakho ayikho kwalapha qonda amayikho kwalapha sendivuyela lezi ndaba zimadi kangaka kona ndizawufumana umsebenzi uyandijabulisa manihlamba ayikho ndizawufumana umsebenzi hayi utheni ungadlali ungabetha u10 suka mna kwalithanda ndemali nomsebenzi imali engaka umsebenzi umkhampani kamasingcwabane yonke hayi ndizawusebenza ndizawufumana umsebenzi khafuna kube honest into yakuthi ube honest sesho ndizawuzama indlela zokuba soze ndiyithethele nomfazi ube ngumanager for le nto esawuyenza okay sawuzama uthela nomfazi kodwa ke ungayithethi emntwini into yakuthi ungayithethi emntwini kawuyeke mhlawumbe into yakuthi ngoba kokwa kule nto siyidlalayo wena yo ingase ndivile nto lomsebenzi ya baleke pha endlini awusahlambayo ame mhlawumbe okanye bakade kulinde kanye uqala uhlamba uzawuqala koko ndihlamba kaloku besingazuyeka kaloku pha etawuni apha enantsikeni pha eseklini apho kaloku unantsika uzawulungisa kuna le nto imali hayi singaya kaloku qonda utheni wandikhawuleza asuzutya chips ndifuna la fish and chips wam ndimthanda sinazo fish and chips utsho kanje hayi nto yakuthi asinakwazi yena madoda uzawutyela kanti ukhalela ntoni mngani wami ngoba ngumenzi wobi kanti ukhalela ntoni mngani wami ngoba ngumenzi wobi kanti ukhalela ntoni mngani wami ngoba ngumenzi wobi ndiyakhala uyakhala okay ke ndiyakuthi hamba siye ke ndiyakuthi yeyi utheni ngoku yo sithini senze kanjani yeblenda ingamanzi ihlaba apha le ihlaba apha heyi khawukha amanzi apha khange letyiwa namanzi